Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los coj peb mus kawm paub txog tus tshuaj ntawm no yom. Yog li ntawd, thov caw kuv ib tsoom phooj ywg los koom kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus seb kuv ho yuav muab tus tshuaj no qhia coj los siv zoo li cas yom. Yog li ntawd, tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo heev no na. Kuv thov caw peb ib tsoom niam tsev los yog txiv tsev ho los saib kuv zaj video los yog kuv zaj lus qhia ntawm no hais tias seb tus tshuaj no nws ho zoo tshuaj dab tsi thiab yom. Yog li ntawd, tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas nyob rau hav zoov hav tsuag xwb, coj los cog los nws tsis ciaj thiab yom. Ces kuv mus thaij os puag tom hav zoov xwb, nws tsis muaj ntau na, nws muaj tsawg tsawg xwb ces kuv nrhiav ntev no los lawm yom, kuv mas nyuam qhuav nrhiav pom no xwb. Yog li hnub no kuv thiaj muab coj los qhia rau peb ib tsoom niam tsev txiv tsev uas tsis muaj me tub me nyuam na yom. Yog tias koj tsis muaj me tub me nyuam no ces ho los koom kuv tham thaum pib mus txog rau thaum xaus seb kuv ho yuav muab nws qhia siv mus zoo li cas yom. Yog tias koj tsis muaj tub mus ki los ces txawm hais tias koj sib hlub thiab koj rau siab khwv npaum li cas los tsis muaj tub mus ki ces koj tsis nquag khwv na. Thiab thaum koj laus lawm tsis muaj tub mus ki yuav los pab los ua rau koj noj koj haus, ces ua rau koj txom nyem. Yog li ntawd, kuv thiaj yuav los qhia tus tshuaj no kom peb cov niam tsev los yog txiv tsev tsis muaj me tub me nyuam ntawd na thiaj tau siv, siv kho rau yus tus kheej, es kom yus thiaj li nrog luag muaj tub muaj ki yom. Yog li ntawd, tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo heev li na. Zoo heev li, kuv pog lawv thaum ub lawv yeej ib txwm muab muab rau luag tej. Tus tshuaj no yog tshuaj koj ob lag nyiaj na. Yog tias yus tsis muaj nyiaj muaj txiaj ces yus tsis tau coj los siv coj los kho rau yus yom. Yog li, yog tias muaj tus niam tsev twg na yom, nws lub cev nws yeej tshwm tib yam nkaus yom, los yog coj khaub ncaws ntawd na, coj khaub ncaws yeej pus kab tib ntawd thiab tiam sis mas nws tshwm me me tas zog, tshwm me me na. Nws phoj npaj tshwm, yeej tshwm li ob hnub peb hnub tiam sis mas nws tshwm me me kom koj paub hais tias yog txog lawm xwb yom, txog lub hli ntawd lawm xwb. Ces koj muab tus tshuaj ntawm no coj los haus rau na. Ho muab tus tshuaj ntawm no de coj los haus. Ho koj mus de mas koj de cov hmab ntawm no, de cov hmab ntawm no coj los rhaub rau ib lub lauj kaub. Rhaub ces koj muab haus. Koj haus li ntawd ib hnub ob zaug peb zaug rau, haus thaum sawv ntxov tav su tsaus ntuj ntawd. Koj haus ces koj yuav tshwm khaub ncaws zoo thiab nws yuav ua rau koj muaj me tub me nyuam na yom. Yog li dhau ntawd koj rhaub rau koj haus tag los ces koj ho mus rhaub ib lauj kaub rau koj tus txiv haus thiab yom. Rhaub rau tus txiv haus tias cov tshuaj no mas nws yog cov tshuaj pab rau yus tej roj ntsha kom muaj zog na, muaj roj ntsha kom muaj zog, ua rau kom yus cov ntshav ntawd nws muaj zog mus kom xeeb tau tub ntawd na yom. Ces koj rhaub rau koj haus, koj tus txiv mus nrhiav rau koj haus na, nrhiav rau koj haus tag, ces koj ho rhaub los yog lwm tus rhaub los yeej tau tib yam nkaus thiab yom. Tsuas tsis yog tias yus rhaub yus haus xwb na. Ces mus khawb, mus rhaub, mus de cov kav ntawm no los yog khawb hauv paus, de, khawb hauv paus mas khawb peb lub hauv paus xwb yom. Ho tu hmab los yeej ib yam nkaus, tu peb txog hmab, txoj hluv txoj ntev los kav liam, tu peb txog hmab ntawd coj los rhaub haus. Coj los rhaub haus li ntawd, haus li ob hnub peb hnub ntawd rau. Haus mas haus thaum, peb poj niam haus mas haus thaum lub cev, yus lub cev nyuam qhuav tshwm tag na. Thaum yus lub cev nyuam qhuav tshwm tag ntawd, los yog tias ntev ntev koj mam haus mas nws mus ntaus tsis tau koj cov roj ntsha ntawd na yom. Ces ua rau koj cov roj ntsha ntawd nws tsis sov tau na. Thaum yus tsis muaj tub muaj ki los vim tias yus cov roj ntsha ntawd nws txias txias lawm, nws tsis muaj zog na, ces thiaj li ua rau yus tshwm me me, ces yus cov roj ntsha ntawd tsis muaj zog ces nws mus xeeb tsis tau tus me nyuam ntawd ces thiaj li ua rau yus tsis muaj me tub me nyuam ntawd xwb yom. Yog li ntawd, koj haus li ntawd rau, koj haus mas koj txhob cia txias txias na. Koj cia txias txias lawm ces nws tsis mus thawm rau koj lub cev na. Nws tsis thawm rau koj lub cev ces tsis sov rau koj lub cev ntawd. Ces yog li ntawd koj haus thaum sov sov ntawd, koj haus tom qab uas koj coj khaub ncaws tag ntawd, ces kom ua rau koj cov ntsha ntawd nws sov na, ces thiaj li muaj tau me tub me nyuam na. Tus txiv los haus tib yam nkaus thiab yom. Tab sis mas haus tshuaj mas peb txhob haus ib yam li ob leeg no, yus txhob haus ib lauj kaub xwb yom. Kho ib tug zoo lawm ces kho ib tug, koj mam li ho rhaub ib lauj kaub rau ib tug. Los yog koj haus lawm ces lwm zaus koj tus txiv mam li ho haus los tau tib yam nkaus thiab yom. Vim hais tias tus txiv mas txawm tsis haus los yeej tau, yog hais tias nws yeej muaj khoom nyob txhij txhua na yom. Muaj khoom nyob txhij txhua ntawd ces txawm nws tsis haus los tsis ua li cas. Tab sis mas yog tias tus poj niam twg na ces coj khaub ncaws me me aiv ces muab coj los rhaub haus. Muab coj los rhaub haus kom yus cov ntsha ntawd nws rov qab zoo nkauj, rov qab tshiab los yog rov qab sov tuaj na ces thiaj li ua rau yus muaj me tub me nyuam tau yom. Yog li ntawd yog leej twg tsis muaj tub muaj ki los ho mus de de coj los siv thiab, coj los siv tej tug ho roj ntsha haum ces nws yuav zoo thiab na. Kuv kuj tsis paub hais tias tsam ho nws tsis yog hais tias nws coj khaub ncaws me me ntawd nws ho tsis yog nws cov ntsha ntawd tsis zoo na yom. Tej txhia mas nws khub cev yom, khub cev ces nws thiaj zoo li ntawd thiab. Ho tej txhia mas nws cia li xwm tim coj me me li ntawd ces nws coj tsis tshiab los yog cov ntshav uas ntawd tsis zoo no ces thiaj li ua rau yus tsis muaj me tub me nyuam. Yog li ntawd, yog leej twg tsis muaj me tub me nyuam no ces de coj los sim haus. Tias peb mas tsis muaj nyias roj ntsha ces tsis paub hais tias nws yuav muaj los tsis muaj yom, tiam sis mas haus rau tus zoo tus ntxim los kuj muaj thiab. Vim tias thaum ub kuv pog lawv yeej muab coj los siv siv lawm, yeej muaj coob leej ntau tus, nws yeej ntxim lawm thiab. Ces yog leej twg ho xav siv no los ces ho mus khawb los yog mus de los coj los siv, siv kho rau yus tus kheej kom yus thiaj nrog luag muaj tub muaj ki, kom yav thaum laus yus thiaj li tsis txom nyem. Thaum hluas mas yus ua dab tsi los yeej ua tau, tsis muaj tub muaj ki los yus tsis txom nyem yom. Ho thaum laus los yus tsis muaj tub muaj ki, hnov dej nrov tsis tau dej haus, tsis tau tawm rauv, ces ua rau yus txom txom nyem. Ces kav tsij nrhiav kom yus thiaj nrog luag muaj tub muaj ki yom. Yog li kuv muab coj los tham qhia rau peb tsoom phooj ywg tau paub tau kawm li no xwb. Yog hais tias leej twg ho paub ntau tshaj no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab yom. Thiab tsis tas li ntawd tus tshuaj no tseem tshuav ntau ntau yam kuv yuav muab coj los tham thiab na yom. Tsis yog hais tias tag rau yam no xwb, nws kuj zoo ntau ntau yam mob thiab. Yog li ntawd lwm lub sij hawm kuv mam los muab tham rau peb sawv daws tau paub tau kawm txuas ntxiv mus. Yog li koj tiv tam rau kuv, koj thiaj yuav pom thiab nias lub tswb yom, thiaj li yuav pom kuv cov video los yog kuv cov lus qhia tshuaj ntawm no na yom, txhua txhua lub sij hawm. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo.